Vaatame lähemalt siis miiusaepinke, järkamissaepinke. Neid on ka siis Stockeri valikus mitu erinevat tootjat. Vestool, mis sobib siis nii-öelda professionaalseks kasutamiseks ehitustel, töökodades. Metavo samuti professionaalseks kasutamiseks väiksemates töökodades. Ja siis Sepach, mis on siis kasutusel suuremalt jaolt, ütleme, kodumajapidamises või siis mõnes väikses töökojas. Eraldi need saed siis veel jagunevad nüüd oma võimsuse ja saeketta suuruse järgi, millest siis tuleb ka saetava materjali paksus, samuti siis ka materjali laius, kas on saak siis siinide peal või on otse siin telje küljes kinni, et mille saagimislaius on siis väiksem. Eraldi on veel siis siinid, siin näha, Vestoolil on need siinid toodud siia nii-öelda saele nagu sissepoole just tänu selle jaoks, et siin taga oleks ruum, et sae saaks võimalikult vastu seina lükata, sest tihtilugu on igal pool ruuminappus. Sepachi sael on näha jälle, et siinid jooksevad tahapoole, mis tähendabki seda, et sul on vaja ka siis natukene siin sae taga ruumi. Kõik saed on võimalik siis ka veel keerata eraldi nurga alla, saagida siis 45–90 kraadise nurga all. Samuti on veel siis saed eraldi kallutatavad. Väiksematel saagidel, odavama poole saagidel on siis nad ainult ühele poole kallutatavad. Kui võtame Vestooli, siis on see kallutamine talle siis ka kahes suunas. Kõikidele saagidele saab eraldi veel juurde soetada omale siis kokkupandavad jalad ehk siis töölaud pikendatav. See on nagu selles mõttes väga mugav asi, et sa ei pea kunagi seda saagi kuskil otsima, kuhu sa selle sae nüüd saad toetada, kas maha panna või mingi laua sinna tekitada. Sa võtad oma kompaktse saeraami, tõmbad ta lahti, paned sae sinna peale, teed oma töö ära, pakid asjad kokku ja oled sa juba jälle objektilt läinud. Mille järgi nüüd siis nagu saagi valida, et kõigepealt tuleb siis selgeks teha, et mida nüüd saagida, kui paksu, kui laia materjali. Saage on meil erinevaid, on siis samamoodi võrgutoitel, mis on tavaline klassikaline ja tänapäeval siis on ka juba saadaval järkamissaage miiusaepinkega akutoitel. Kui on nüüd vaja saagida materjali, ütleme 30 cm laiusega, 25 cm laiusega risti või lõikeid teha, peaks olema saagida siinide peal. Ilma siinideta sae lõikus on maksimum 10 senti, sõltuvalt saeketta läbimõõdust. Saeketta läbimõõt sõltub ka suuresti masina enda võimsusest. Töötamisel hoidke saeketast terav, kindlasti kasutage isikukaitsevahendeid, kaitseprille ja kui on olemas ka kõrvaklappe. Lõpuks taandub kõik kliendi valikute taha. Tule läbi Stockeri keskusest ja meie müügimehed leiavad sulle parima lahenduse.